Тохсунньу кэмигэр биһиги Таҥха ыйа диэн ааттыыбыт. Бу кэмҥэ хайдах эрэ барыта томороон тымныы түһэн, бүтэй, биһиги айыларга хайдах эрэ чугаһыыр курдук кэммит диэн өйдүүбүн. Бит билгэ, инникини өтө көрүү бу кэмҥэ ордук оҥоһуллар. Ол иһин бу таҥха кэмигэр көрөөччүлэрбитин, дьоммутун-сэргэбитин иһийэн, чуумпуран олорон бүгүҥҥү биэриибитин көрөргүтүгэр уонна истэргитигэр ыҥырабыт. Арчыына бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Ичээн Арчыына диэн Мин кинини кытта билигин анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр тиийэммин онно билсибитим уонна онно биир кэмҥэ үлэлээн ааспыппыт. Ол гынан баран хайдах эрэ оччолорго устуохпут, кэпсэтиэхпит диэн бараммыт эн биһиккин даҕаны араһа билими оһохпут быһалаах. Тоҕо эрэ илин-кэлин түсүһээспиппит. Эн баар кэмҥэр мин баран хаалабын, мин баар кэммэр эн баран хаалаҕын. Ити курдук айан бөҕө иһдьибиппит. Ол да буолар бүгүн Хаддера кэмэ хөп түбэһиннэрэн маннык тымныы кэмҥэ таһаар диэтэ быһалаах арааһа. Сайыҥҥы кэмҥэ буолбакка. Дьэ, бастан туран оттон бэйэҕин билиһиннэриэххэ хөп. Эн ичээн арчыына диэн эбиккин. Ол аата ичээн эттээх көрбүөччү диэн буолар булаҕын дии. Ити эйиэхэ хаһааҥҥыттан баар буолбутай? Мин оҕо сааһым, силиһим мутугум Анаабыр Үрүҥ Хайатыттан. Ийэм, эбээм бэйэтэ эмчит этэ, эмиэ иичээн этэ. Билигин номоххо этэллэр уонна кинигэҕэ баар дииллэр. Ол кинигэтин билигин пока була иликпин, ааҕыахпын наһаа баҕарабын. Оттон аҕыйах кырдьаҕас баар, олор ити кэлэ сылдьан миэхэ эмтэнэ сылдьаннар. Эн ол Павлова Мария Петровна сиэнэ эбиккин диэн. Ол онон иһин билэн бардылар. Иичээн диэн оттон мин көрбүөччү уон ааспыттан Уус Алдаҥҥа Суотту бөһүөлэгэр иитиллибитим, тулаайах буоламмын. Ийэм 5 сааспар оттон бу сиртэн туораан бардаҕа дии. Ону мин бу Львовтарга Варвара Филипповна диэн кырдьаҕас эмээххин миигин Димдонтан, бу куорат Димдонуттан ылан ииппит. Кини оччолорго соҕотох уоллаах этэ, Львов Алексей Алексеевич диэн учуутал. Ону били үөрэнэ бардаҕына соҕотох хаалар, ол иһин доҕор оҥостоору ылар миигин ииппиттэр. Оҕо сааһым Суоттуга ааспыта. Наһаа таах этим. Киһим Суоттула бар инньэ дииллэр. Оттон бу уон ааспыттан ону-маны көрөр буоламмын, оччолорго наар Уоруу ыйын диэн суох. Ити сылгы ыйын сүтэр эбитэ дуу, харчы биирдэ харчы бүппүтүгэр онно кырдьаҕас эмээххиттэ кэлэн ыйыппыттара. Инньэ гынан барыта сир аннытынан бу саас апрель ыйга кэлэммин бу Кондаков ассоциациятыгар онно кэлэн миигин ол кистэбилинэн саппыттар. Дьэ оннук гынан хабыллан баран 16 ааспар эмиэ көрөн таххыбытым. Онно эмиэ иккистээн саппыттарыгар Владимир Алексеевич айылҕаттан айдарыылаах кыыс манныгы хабымыахха наада диэн үһүс туһугар хаппатахтар этэ чэ. Оннук кистэлинэн оннук үлэлии сылдьыбытым. Онтон бу СВО-ҕа Украинаҕа бараммын бу дьэ биллэр буоллум. Кырдьар ааспар дии курдук. 9 ыйы быһа анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт киһи араас оҕо булуойун курдук айылҕаттай дарылаах дьон. Уонна мин онно сылдьаммын истибитим элбэх уолаттартан холобура. Дьэ олох хорсун киһи эбит диэн бары хайгыллар этэ. Олох бу уоттаах сири булдьа буурха быыһынан киирэҥҥин онно аҕыс чааһы бөлө киирэбиккин диэн. Этэргэ дылы бу чыычаахтар диэн ааттыыллар дии холобура ити дроннар көтө сырыттахтарына тоҕо эрэ хаамай дьиктитэ диэн бу арчыны үлэлиир кэмигэр ол дроннар көтөллөр эрээри тууду түһэрбэттэр. Оннук туохха Запорожье сылдьыбыт эбиппин бу октябрьга биирдэ билбитим. А так миигин ити Новозовскай били тугуттан базатыттан. Массыынанан илдьэллэр, ону билбэт буоллаам дьэ ханна тиийэрбин. Ханна барбын эппэттэр диэн. Онно ол ханнык эрэ дэриэбинэҕэ кэлэн ол туох УАЗ массыына били командир суопарын кытта ылан билигин передокка илдьэллэр. Дьэ ол передокка илдьэллэригэр эмиэ икки аҥаар чаас курдук айаннаан били хайын наһаа тиийдибиримээннэ чурдун кыраадыс кааскалаахпын даҕаны бронежилеттаахпын даҕаны оннук дьэ айаннаан тиийдибит тыаҕа барахсаттар массыыналарын кистээбиттэрэ туора били сетканан сабаллар уонна чөрдүнчэ мүнүүтэ уолаттар кэлэннэр спортивный матасыыкылынан иппиттэрэ Дьэ кырдьык ол кырдьык адреналин этэ. Салгын киирэр таххар сирэ диэбит. Онно киирэммин кырдьык дроннар айанныһыртахпытына суол кытыытынан ити түһэллэр этэ тэйиччи соҕус. Наһаа олох аттыгар булбатах. Ну хайдары үрдүк айыыларым барахсаттар бут дьиэбэр тиийэр курдук айанныыр курдук үөрэн-көтөн тиийбитим. Уонна оттон остолуойга улахан алгыс түспүтэ. Уол 64 биригээдэлэр эбит. Ол олорго тиийэммин үлэлээммин аҕыс чааһы быһа. Биирдии-биирдии бэйэлэрин кытта үлэлэһэн, харысхал туруоран, инникилэрин этэн, ким эрэ мэдээл ылар буоллаҕына, ким эрэ геройство кыһыл көмүс солос ылар буоллаҕына, ону этэн Оттон барахсаттар тыыннаах уот сэрииттэн таххалларыгар мин үлэлэһэр буоллаҕым дии. Төрөөбүт дойдулара тыыннаах тиийдинэр диэн. Дьэ итинник. Уонна Ону хайдах көрөҕүнүй, туох көстөрүй? Араас барыта көстөр, онтукам туолар, интэриэһинэй. Ол мин проводник буоллаҕым дии. Оло туох буолбатахпын. Үрдүк айыылар бу үлэлэтэ ыыппыт киһилэрэ буоллаҕым дии. Хахылыы эттэххэ. Ону оттон туохха киирдэхпинэ блиндаж иһигэр киирдэхпинэ оҕо сүүсчэ саллаат олорор буолааччылар барахсаттар. Ону киирдим даҕаны ааһан иһэммин ким эрэ бу илиитэ дрон оскуолката түһэрэ атаҕар оскуолка түһэрин ону этээччибин ким эрэ мужество ким эрэ бу командирын дуу табаарыһын дуу таһааран иһэрин эмиэ көрдөрөллөр ону этээччибин уолаттарга оттон иһэр аһыыр уолаттары просто олох көрдөһөр көрдөһүүм диэммин бу передокка киирээр туран кырдьык араас саллааттар бааллар арыгы иһэн баран киирэн иһэн дроҥҥа тоҕо тэптэрэннэр оскуолка ранение ылаллар ол оннуктар эйин барыларын көрөн этэбин ол аата миэхэ бу үрдүк айыыларым көрдөрөллөр Мин кинилэргэ проводник буоллаабыт. Отону быһа тии буолуоҕа да? Быһа эппэппин, конечно. Билигин бу туохха бызы диэн ааттыыллар уолаттарым. Бу бызыга бардыбыт диэннэр дьэ күн аайы киирэллэр, таххаллар. Бойобуой сорудахха. Бойобуой сорудахха. Ону мин ноутбуктаахпын. Ону телеграммынан дьэ суруйсабын. Хаһан бу сибээс барыар дылы диэбит курдук. Ону эмиэ харахпын симэбин, симэн бараммын дьэ көрөбүн. Бу 30 ахсыстар, 64-түстэр, Старомалыновкалар, Херсоннар, иин диэбит курдук итиннэ элбэх туохтар военный частар бааллар. Ол олору көрөммүн оттон манан миинэ аһатар, манан баҕар сасаадаҕа түбэһиэн, онон атын сиринэн баран диэммин хайаан да этэбин. Ону барахсаттар ото оннук 100% таххаллар, таҕыстахтара хайаан да алгыстаталлар, араастаналлар. Онон барын диэн этэн биэрэбин. Этэн биэрэбин. Дьиктитэ диэн оннук. Бэйэм даҕаны оттон үрдүк айыыларым отто көмөлөһөллөр көмөлөһөр буоланнар ото бу Уоппускаҕа кэлэн олоробун. Аныгыскы ый бүтүүтэ военнай туохха уолаттарбар көмөлөһө барабын. Эн аны хайдах ыдьаҕыный ким эйигин ыытарый? Ол тоҕо этимэ диэбиттэрэ. Өтө көрөр ичи уолаттар холобура ити инники кирбиигэ тиийэн көрсөҕүн дии. Кинилэр ханаалара хайдаҕый, уопсайынан туох көрүүлээхтэри, этиилээхтэри уонна ыйыттан ордук тугун гэрнэллэрий? Уолаттарга тиийдэхпинэ наһаа көрдөһөллөр бу уот сэрииттэн тыыннаах уонна тыыннаах дойдубутугар тиийиэхпит дуо диэн боппуруос биэрэллэр. Ону мин этэбин чиэһинэ арыгы испэтэххитинэ тыыннаах тахсыаххыт диибин. Оттон ити уоппускаҕа айан баралларын ыйыталлар. Оттон эппитим кырдьык уолаттар кэллилэр. Бүгүн эмиэ Игнат Сырдаах уола кэлэн олорор. Махтанан эмиэ ити туох суруйаллар. Кэллибит, бардыбыт диэн этэллэр. Оттон ити этэҕин дии холобура ити мотоциклынан баран истэххинэ ол аттыгар кэлэн дрон дроннар да бааллар, буулдьалар да ыйылыыллар, онно эн барытын тоҕо эрэ суолгун арыйар курдуктар. Итиннэн туох эрэ сиэр-туом толороҕун игин дуу эбэтэр Мин мин сарсыарда түөккэ турабын. Киэһэ тоҕуска утуйабын, аҕыйах чаас утуйан бараммын, оттон ити уолаттарбар түүннэри үлэлиир буоллаҕым дии. Дигинэ утуйар чааһым Украинаҕа мин түөрт эрэ чаас утуйабын. Өлбөх уол таххар военнай чаастан. Уонна элбэх ыйыталлар, өлбөҕү. Онно эппиэттиибин. Конечно, сорох-сорохтор баҕар туохтууллары булу, хомойоллору булу. Элбэх туох. Аты хайдах киллэрэллэрин ыйын ыйын военнай чаастарга блокпост бөҕөтө бар дии. Оттон ити туохха военнай чааска киирэргэ диэ. Бэйэлэрэ кэпсэтэллэр быһылаах дьэ командирдар. Командирдар кэпсэтэннэр итинник сырытыннараллар. Мин буоллаҕына оттон дьиэбэр барар курдук. Оччоҕуна эн били тугу даҕаны бэйэн толорбоккун, хайабаккын, ону барытын бэйэлэрэ илдьэ бараллар хайыылар дии. Көрөр атын омуктар төһө атын омук оҕолор бар буолахтара дьонно. Дагестантан да бааллар, холуунча нууччалар да бааллар. Инньэ гынан хайдах кинилэр ылыналларый? Биһиги бу итэҕэлбитин мин бэйэм соһуйан турабын. Ити эрмээннэр Киргизтэр вообще суохтар биһиэхэ ити туохха Украинаҕа нууччалар олох арчина сестра дии сылдьаллар уонна бэйэлэрэ эмиэ передоктан таххалларын киирэллэрин туох туох мэдээл туох эрэ тиксэрин барытын ыйыталлар. Биһи итэҕэлбитигэр киирбиттэр. Мин буоллаҕына сахалыы олох этэбин. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөһүөннээх диэммин алгыспын сахалыы ыытабын. Тоҕо эрэ нууччалыы диэн үөһээлэрим эппэтэхтэрэ. Арай биирдэ түүрбэр үрдүк айыыларым эттилэр. Бу сахалыы таҥаскын уларыт диэн. Кырдьык өйдөөн көрбүтүм бу мааны ыһыахха кэтиллэр таҥас эбит. Бу. Онон бу Украинаҕа баран бу сиэрэй тугунан материалынан тиктэрэ сылдьабын аҥардас ол үлэлииргэ. Онтон сарсыарда түөрт чааска тураммын дьэ үрдүк айыылартан көрдөһөбүн күн аайы. Бу уолаттарым уот сэрииттэн тыыннаах таҕыстынар, буулдьа сэрэнээт түспэтин, дуруон, миинэ диэммин итинник гынаммын көрдөһөн ааттаһабын оттон. Онтон айаҥмар эмиэ этэбин, аартыктаах суолбун арыйан биэрин, алгыстаах арчылаах буоллум диэн маннык туохтуубун, хайаан да суолбун астарабын. Оннук сылдьабын. Оччо олох барыта алгыс күүһүнэн. Алгыс күүһүнэн. Алгыс күүстээх эбит. Мин бу Афанасий Семеновичка Федоровка үс сыл уһуйулуннум. Ол кэмҥэ били туох коронавирус иһин буолбута дьэ ол иһин оннук уһун этэ. Хайдар өйдүүрбүнэн. Бу киниэхэ алгыска үөрэнэммин, итэҕэлгэ киирэммин, саха сиэр-туомугар киирэммин бу Украинаҕа баран бу үлэлээбиппиттэн бэйэм да соһуйабын. Былырыын түүл иччилээх түүл этэ. Ростов-Донуга тиийбиппин, тиийэн баран таможня баар билэҕин. Таможняттан бу өттүтүгэр хаҥас өттө, уҥа өттүтүгэр саллаат уолаттар тураллар, барахсаттар. Түүлгэр ол эле көстөр эбит. Ону бу мин сахалыы таҥастаах тиийэммин дьэ бу аартыктаах суолларын арыйан, бу арчылаан, араҥаччылаан, онно сылдьарбын түһээн, үс ый буолан баран Украинаҕа тиийбиппиттэн наһаа соһуйдум. Эн көһүппэккэ сырыттаҕын дии. Хуох буоллаа дии. Ол аата үрдүк айыыларым ыыппыттар эбит. Оннук. Оттон холобура уолаттар санааларын көтөҕүү, кинилэр санаалар бөҕөх буолуутугар эн хайдах үлэлээҕиний? Мин кинилэргэ бастакынан алгыстыыбын. Этиҥ эппит маһынан күрүөлээн-хаһаахтаан, маҕан сылгы сиэлинэн сыттаһаарабын. Уонна дьэ алгыс түһүүтүгэр түүннэри, күнүстэри чэ икки күннээх өлбөх буоллахтара дии. Алаадьылыыбын, бэрискилиибин. Дьэ уонна то алгыстыы барабын. Онно сыт таһааран диэ. Сыт таһааран. Ыһыахха алҕаабыт этиҥ диэ. Бастакы туох ол онно кинилэргэ ыһыах буолбатаҕа алгыс диэн этэ. Улахан ыһыах кэмнэригэр диэн. Ыһыах кэмигэр. Манна 22 чыһылаата ду, 23-кэ ду. Ол онно улахан алгыһы онно түһэрбитим. Онно барыта штурмовиктар этэ барахсаттар. Ол уолаттар билигин ото этэҥҥэлэр. Онно икки оҕом баар өссө Украинаҕа. Биирим буоллаҕына иллэрээ сыллааҕыта повестканан ылан барбыттар улахан уолбун. Бэйэм оҕолорум? Бэйэм оҕом. Үһүс сылын ааста. Биир уолум буоллаҕа кэннибиттэн барбыта маай ыйга контрактник баттаан. Билигин уоппускаҕа кэлэн олорор. Конечно, ыал. Отто чонно дьоҥу бэйэҥ уолаттаргын көрсөҕүн дуу? Көрсөбүн, көмөлөһөбүн, атын уолаттарга эмиэ көмөлөһөбүн. Ити гуманитарка кэллэҕинэ, хоту астар кэллэхтэринэ ити халбаһыылартан ити ыраах Херсон буоллун. Херсонтон холобур ким Төҥүлүттэн Василий баар үс сылын ааста. Ол онно эмиэ биир интириэһинэй иккитэ бара сатаабыт этэ микроавтобуһа. Ону Майа баһылыга Никитин миэхэ көрдөһөн сарсыарда 5 чаастан дьүҥүр тыаһатаммын ыраастаан, алҕаан Херсоҥҥа 8 чааһы быһа иттибит ол массыынабытын туттардыбыт. Ол иннинэ биирдэ баран иһэн алдьаммыт этэ, иккиһин баран иһэн алдьаммыт этэ. Оруобуна миигин көрсүбүтэ уонна бука баһаалыста ол массыынаны тиэрдин дуу диэн ыйыппыта. Ону мин кырдьык тиэрдибитим. Но, конечно, айаннаан иһэн бэйэм билэҕин Украина барыта сирэ хаан. Көстүбэт эйгэ куһаҕана эмиэ баар. Бу дьалбыырынан маннык арчылаан, араҥаччылаан тыаһатаннар маннык иппиппит. Көрөр мин ити сирдэммин көрөбүн дии холобура сири-уоту чээнэтэрин курдук кырдьык ыарахан тыыннаха. Ыарахан тыыннаах. Сайын буоллун, кыһын буоллун ити дьыл кэмнэригэр сааһын эмиэ сылдьыбытым. Онно көрдөхпүнэ хайдах эрэ ото-маһа даҕаны ыарахан тыын баары биллэр. Биллэр, салгына да биллэр. Төһө эмэ көҕөрбүтүн, наҕарбытын үрдүнэн син биир тыыныгар баар курдук. Ити эйиэхэ хайдах дьайарый? Уонна итини бу кырдьык хайдах итиннэ? Итиннэ мин дьэ улахан проблемаҕа түбэһэн турардаахпын. Эн хоммут дьиэҕэр өйдөөтүн. Эн биһи биири көрбүт эбиппит. Ааһа, биир чүөчэ кэлэн сүрэхпин хайытан. Түүн хабархалаата. Наһаа соһуйдум мин. Хаһыы буола хаһытаатым. Арый көрдөхпүнэ ол таас дьиэбит барыта тимир буолан хаалбыт, хоһо. Ол иһин ким да уһуктубата түүн барахсаттар, уолаттар. Ол онно хаһытааммын, ыһытааммын оттон уһукта биэрдим. Онтон иккис түүл кэллэ. Үс буолан кэллилэр. Ведьмалар, оказывается, муус маҥан таҥастаахтар. Дьүҥүрүм абыраата, дьоллоото. Ааһа. Уонна эһэ тыҥыраҕа, уонна бу дьалбыырым. Мин буруобар ким да наадыйбата. Кинилэр буруонан эмиэ тутталлар эбит. Онон дьүҥүрбэр наһаа махтанабын. Ааһа. Дьүҥүр күүстээҕин. Уонна бэйэтэ этитии курдук. Кэлиэхтэрэ кэлиэхтэрэ диэбиттэрэ. Ону мин туох кэлиэхтэрэ диэн кулгаахпар били этэллэр. Туох кэлиэхтэрэ диэмин умнан кэбистэҕим дии. Ону мин курдук мин холобура эн боҕор кырдьык аһаҕас эттээх ичээн киһи буолан быһыытынан көрүөхтээҕин да буолуо диэн. Мин былааны бүтэ эттээх киһи холобура көннөрү баттатыы быһыытынан ол көрбүтүм мин көрөнгө соһуппутун дии. Ото би били хайда эрэ эн кэпсээбитин кэнниттэн мин соһуйа истибитим ол кинини көрдүм диэн дии. Онон ити эмиэ дьиктилээх эбитэ. Ити дьиэни биһи буруолатан, дьүҥүрүнэн күрүөлээн, хаһаахтаан хим бир баар тыын хим бир баар. Даже айаннаан истэххэ эмиэ дьээбэлииллэр. Киһи мээнэ ылла даҕаны бу Украина бараммын үлэлиибин диэн кыайан киһи эппэт ыарахан тыыннаах. Хата ити оҕолорбут барахсаттар сиэр-туому тутуһар буоллулар. Ити кытыан кэлэр дии, онон уматаллар блиндажтарын, таҥастарын, онон эрэ ити туох самом деле. Ити сөпкө этэҕин. Кырдьык билигин холобура не сылдьар киһи барытыгар били итэҕэйэр буолуу диэн этэллэр. Оннук. Холобура бу үгэскэ, сиэргэ-туомҥа, бэйэлэрин итэҕэллэригэр хайдах эрэ чугаһаабыт курдуктар. Ити төһө холобура сөп диэн буолбакка, ити уолаттар инник гыналлара холобура төһө көдьүүстээх буолуо анаҕар? Тоҕо буруолатыллара буоллун, алаадьылыыллара Ити уолаттар ыйыталлар, онтуттан барытын хоруйдуубун, маннык гынаарын этиҥ эппит маһынан ити тополь барбыт да, тополь химбит этиҥ эппит ма эт этиҥ тугу диэччилэр бут да маһа. Бииһин уһа Ол ону туохтааҥҥа оттон умата сылдьан киирэргитигэр таххаргытыгар буруолата сылдьан диэн хайаан да этэбин. Сиэри-туому тутуһар буолулар биһи уолаттарбыт. Даже ити тас омуктар эмиэ. Ыйыталаһаллар ханнык отунан биһи ыраастанабытый диэн. Ону оттон баралларыгар этитилиибин. Эн биһи итэҕэлбит дириҥ буолар инньэ көһүннэ буолбатах да. Инньэ дии Холобура, үөрэх, итэҕэл үөрэхтэрэ биллэн турар хас биирдии киһи хатын атын булун сөп. Оттон төрдө-төбөтө бу биһиги кырдьык били боруолатыы, сиргэ-уокка сыһыан, күҥҥэ сүгүрүйүү, Оннук. Сир-уоту хата сылдьыы диэҥҥэ ити миһин биирини били төрүккэ төрдүгэ тиийии курдук буолуо арааһа омуктарга даҕаны. Оннук. Манта инньэ биһи бу сиэрбит-туоммут өссө күүһүрүөҕэ. Билигин били этэргэ ыллы бу Афанасий Семенович алгыска үөрэппит оҕолору өссө күүһүрүөхтэрэ. Халлаат да уолаттарбыт, буойуттарбыт. Оннук. Оттон бу маннык холуура бу манна баар дьонугар эн тугу сүбэ быһыытынан этиэҥ Биллэн турар, салгын кутунан холуура бу манна аймахтарыгар, оҕолоро, дьиэ кэргэттэрэ, кэргэттэрэ кинилэргэ били ханааларынан көмөлөһүҥ диэн ити этэллэр дии. Ити холуура хайдах буолуон сөбүй? Тугу сүбэлиэххэ сөбүй дьонугар? Маннааҕы сирдээҕи бу дьоҥҥо Сиэр-майгы туһунан. Наһаа улаханнык айдаарбакка, кыыһырсыбакка, үллэр түптээх-хамнастаах буолалларыгар баҕарабын. Оҕолоро оттон үөрэх-билии ылалларыгар сахалыы эттэххэ. Уонна бу сырдыгынан сыдьаайалларыгар диэммин баҕарабын сахалыы. Оннук отунан бу тугунан боҕуруускай отунан буруолата сыртынар, этиҥ эппит маһа күүстээх, оннук. Онтон уонна ыһыахха киирэннэр ыраастанан, алгыстанан, арчыланан таххалларыгар күүс бөҕө буолла сайыҥҥы били алгыспыт күн ситимин үөһэттэн түһүүтүнэн. Ити курдук. Ата бу таҥха кэмигэр инник уот оттуу, алгыс түһэрии диэн хайдаҕый? Таҥха кэмигэр куһаҕан тыыннар таххаллар. Хаары били эдьиий Дора этэрин курдук тэпсимэн утуйа саталлар айылҕа диэн. Таҥха кэмигэр оттон ол атыттар көрбүөччүлүүллэр дии эдэр оҕолор. Мин ону сөбүлээбэппин. Айылҕа бу эйгэни хамсатыы. Оннооҕор Саҥа дьылга оннооҕор ити туох ыталлар дии салют. Ити ыталларын эмиэ сөбүлээбэппин. Ити курдук. Уопсайынан тыас таһаарыы, улаханнык айдаарыы кыһыҥҥы кэмҥэ оччотоһуохта. Оччотоһуох. Сиэр-туомуна сылдьыахтаах саха киһитэ. Күлэн-үөрэн ортотунан. Ортотунан. Наһаа улаханнык саҥарбакка, наһаа улаханнык айдаарбакка, оҕолорун, сиэннэрин оннук ииттэхтэринэ, оттон бу саха өссө сайдар буолла. Холобура билигин биһиги бу өбүгэлэрбитигэр, төрүт үгэспитигэр төннүүбүт өссө күүһүрэн иһэр курдук дии. Оннук. Холобура бу алгыспыт буоллун, сахалыы таҥаспыт, саппыт буоллун, ити барыта хайдах эрэ төннөн иһэр. Эн биһиги инникибитин, бу Сахабыт сирин инникитин, саха дьонун инникитин холобура туох эмит көстөр да хайдах көрөҕүнүй? Бары эйэлээх буолуоххайыҥ диэн оттон көрөбүн. Этэҥҥэ уолаттарбыт уос сэрииттэн кэлэннэр, оҕо-уруу төрөтөннөр диэн көрөбүн оттон. Наһаа ону-маны киэргэтэр үһү билээбэппин. Эйэлээх олоҕу көрөбүн. Саха сайдарын көрөбүн. Ото бу үүммүт сылга ити барыта бүтүө дуо игин диэн биир ыйытыылар бу элбэхтэрэ буолуо игиттэн. Ото ыйыталлар аһа. Онно эн ону манык анаан көрө сатыыгын дуу эбэтэр туох эрэ этитии Ээ баар суох. дуу? Ону маны наһаа ону көрө сатаабаппын. Мин турукка киирэрим түргэн. Аһа. Даже ити автобуска олорон дьон төбөт мэйиитин ыраахпытынан барабын. Уже бэйэтэ информация кэлэр. Арай Украинаҕа сырыттахпына маҕаһыыҥҥа саамай сөбүлүүр творог уонна үүт уонна каракум диэн сакалаат сиибин. Оннук туох маҕаһыыҥҥа төлөөрү турдахпына биир бабушка кэллэ. Көрдөххө бабушка бабушканы. А самом деле ведьма эбит. Баба Надя, баба Надя. Бу иннибэр киирэ сатаата. Ону мин наһаа дьиктитик көрдүм быһыылаах. Кэннибэр кэннибэр тиийэн ото төлөөтө. Арай информация кэлэр. Баба Надя, баба Надя, ясновидящая ведьма травница диэн. Түргэн бата таҕыста. Онтон мин төлөөн бараммын таһырдьа кэтэһэн турдум. Здравствуйте, баба Надя диэт. А ты бурятка, да, диэтэ эмээххиним. Да диэтим. Хаһан да сахабын диэн эппэппин. Ону эттэ, ты сильная женщина. Уонна бу дьалбырдыырбын, били уолаттары алгыстыырбын кини да эмиэ көрөр эбит. Я тебя трогать не буду диэтэ. Уонна эттэ, вторникка приходи, аадырыһын эттэ. Онно биһиги кэпсэтиэхпит диэтэ. Но кинини украиналар суох буолуохтара диэтэ. Ол кэмҥэ биир чаас иһигэр ким да суох буолуо диэтэ. Онон аа сөп диэтим. Сөп диэн бараммын Курскайга командировкаҕа үлэлии бардыбыт. Мин оттон билэргит курдук штурмовой уолаттарбын алгыстыы, арчылыы, араҥаччылыы бардым кинилэр ити посылкаларынан. Белгородка сырыттыбыт, Курска сырыттыбыт. Инньэ гынан ол бабушкабар тиийбэтим. Ону ол бабушка бүтэһигэр эппитэ, все равно көрсүөхпүт диэн. Биһигиттэн биһи олорор ити базабыттан чугас эбит. Ол бабушка. Оннук. Эн ханна олороргун эмиэ билэр да? Билбэтим, оттон мин бэйэм сэрэйдэҕим дии. Мин 64 буоллахпына, кини 26. Ону кэнники токуйдаан көрбүтүм, Ванга курдук эмээххин эбит. Ол иһин туох баар украиниста барыта киниэхэ сылдьаллар эбит. Вот. Аны кэккэлэһэ олорор эбит. Аны кэккэһэлэһэ олорор эбиппит. Сеттон биэстээх эмээххин. Сүрэхтээх эбит. Чэ, аны ничего, миин тыппатаҕа тэҥҥэ бу кэлэн олоробун. Сөп буола-буола дьүҥүрбүн тыаһатабын. Хайдары күрүөлүүр курдуктар. Алгыс кэнниттэн эмиэ уолаттарбын хайаан да күрүөлүүбүн. Ол алгыстаабыт уолаттарын кытта билигин ситим тутаҕын дуу? Оо, дьэ тутан. Барахсаттар наһаа итэҕэйэллэр. Барахсаттар аудио бөҕө ыыталлар. Оннооҕор ити оскуолка кэлэн түстэ ити икки уолаттар. Оскуолка икки километры сыыллан таҕыстыбыт. Эдьиэй Артина аартыктаах суолбутун арыйан биэр диэн хайда эрэ суолбут аһыллан хаалла дииллэр уолаттара. Онон тахсан тураллар. Ааспыкка Бойуот диэн били уол баар эдьи. Били 10 күнүнэн тахсыбыт уол. Онно икки уолаттар тахха сылдьыбыттара. Ол уолбут засадаҕа түбэстэ диэбиттэрэ. Ону мин эппитим тыыннаах тахсыаҕа эрэ ранениелаах буолуо диэбитим. Тахсыбыта. Билин Ростов-Донуга эмтэнэ сылдьар уол. Үөһэ Бүлүүлэр. Үөһэ Бүлүү уола этэ. Ото холобура билигин биһигини көрө олорор дьонтон арааны дьон бар була сүтүктээх да буолуон сөп. Да, бааллар. Ити хас биирдии уолга чоо кыайан тиийэр кыах баар да итинник ол кырдьык алгыстаабытын кэнниттэн бары этэҥҥэ тахсар игин буоллахтарына. 100% таххыбыт уолаттар бааллар. Чэ, ити ханнык кинигэҕэ миин таһаарбыттар этэй? Бахмутка баһаас сылдьыбытым. Онно мин сылдьарбар ким да миигин билбэт этэ. Халлааттар кырдьык көрбүөччүгүн дуо диэн ыйыталлар этэ. Мин онно бу дьалбыырдаах сылдьыбытым уонна маҕан сиэллээх, дэйбиирдээх сылдьыбытым. Ол дьоннорум билигин бааллар. Амманаан, ити Бүлүүнэн, ааһа, 100% тахсыбыт уолаттар. Онно бараммын мин кинилэргэ үс чаас алгыстаабытым. Ол онно Уолаттар биһи бу бараары турабыт эдьиэй диэбиттэрэ. Ону мин эппитим 5-15 аата барыаххыт мин көрүүбэр диэбитим. Онон мин эһигитини бу алгыстаарыбын, арчылаарыбын, уот сэрииттэн тыыннаах тахсыаххыт диэн мин бу кэлэн турабын диэн. Ону кырдьык кэлэн казачий полтар. Онно ньучалар да бааллар, араас туохтар бары. Бары кэлэннэр командирга тиийэ видеоҕа уһулбуттара өссө. Ону мин эппитим, видео уһулуман диэбитим, мин үлэлиир туохпун тарҕатыман диэн көрдөспүтүм. Это этэҥҥэлэр оннук. Ону ол дэлбиирбин биэрбитим. Уонна иһи алтай кинилэр алтай туохтууллар службалыыллар били контракт баттаһан бараллар. Ону бу дэйбиири атын туохха кэллэҕинэ онно военнай чааска тиксэрэн иһин ону били уот сэрииттэн таҕыстаххына бу дэйбииринэн ыраастана сылдьын диэн. Онто ол дэйбиирим ким Үөһээ Бүлүү кыыһа мед медбрат курдук үлэлии сылдьар. Иллэрээ күн көттө. Ол кыыс барахсан ыйыппыта. Соҕотох эр дьоҥҥо сүүстэн тахха киһиэхэ биир соҕотох чүөчэ. Мин наһаа соһуйбутум көрөн бараммын. Кырыы мииннээр кыра. Уонна ол кыыс баһаалыста миигин көрөрө. Мин тыыннаах төрөөбүт дойдубар тиийиэм дуо диэтэ. Ону мин эттим. Ыраастыы турдум уонна эттим. Алта ыйынан төрөөбүт дойдугар тыыннаах тиийиэҕин. Диэтим. Раннет буолбаккын диэммин. Бу самолетунан баран иһэҕин, бу төкүнүк самолет төкүнүк бо төтүннүгэ, ону көрүөҕүн сири маннык. Ону кырдьык туо диэбитэ. 100% этэбин, тиийиэҕин диэн. Кэлэн баран отто үөрүүтүттэн Билигин даҕаны олох сибээспитин быспаппыт, биллэрээ күн барбыта. Кэллэххинэ хайаан да кэлээр диэбитэ. Казачий полтарга сылдьыаҕым. Ити үстэ туохха бара сылдьыбытым? Боотурдарга, Злойдаахха, Седой Ванялаахха. Киримистээх, медведь. Кременной диэн ити туохтарыгар сылдьыбытым. Рада депутат Рада дьиэтигэр сылдьыбыт ээ сылдьыбытым диэн үс этээстээх дьиэ мин көрдөхпүнэ ол онно сылдьан эмиэ эмтээн томтоон алгыстаан этэҥҥэлэр. Оттон бу усуйанан биһиги саха дьонугар билигин кэнники кэмҥэ наһаа ити көрбүөччүбүн дэнэр дьон ахсаана элбээтэ. Биллэ элбээтэ. Ону ааһан били биһиги атын өттүнэн билэр дьоммут арыллыбыттар эмиэ иһиллэр. Тох хайа конкурска кыайбыт кыргыттар буолуктарын эмиэ өп буолла дии. Ону ити ити тоҕо иннигий? Ити ата кэмэ кэллэ дуу? Тоҕо итинник элбэх билигин арыллыы буолланый? Мин саныахпар оттон сорохтор бэйэлэрэ дьон ыстаабытын ыстыыллар буолуо. Мин Ньурбаҕа бу түөрт сыллааҕыта дьону эмиэ эмтии бара сылдьыбытым икки күҥҥэ. Ол онно бара сылдьыбыппар детсадка сылдьар биэс саастаах кыыс баар этэ. Ону ким да билбэт. Мин Оксана диэн эмиэ көрбүөччүлээхтэр Ньурбалар. Киһи барыта билэр. Харыстаана диэн. Ол чүөчэ эмискэ киирэн кэлбитэ миэхэ. Мин бараары турдахпына, Арчина дьэ аартыктаах суолгун арыйыы мин киириэм этэ, кэпсэтиэм этэ диэн. Онно биһи кэпсэппиппитигэр биир саастаах кыыс баар диэбит. Онно наһаа соһуйбута, баар диэбитэ. Онно кыра оҕолортон тиийэ уже киһи ото соһуйар буотта биэс саастаах эттэххэ эрэ дөбөн. Оттон баҕар дьыла бу баҕар бу үйэтэ буолуо. А? Мин холобур ол кыра сылдьан уон сааспар аһыллыбыт буоллахпына, билигин оттон дьэ аһыллар буоллахтара дии эдэр ыччаттар. Оннооҕор эн ити Новозовскайга тиийэҥҥин оннооҕор көрбүккүн. Вот. Тэҥэ дьиэ. Көрөр онтон булааны холууран ити бу тиэмэ тула кэпсэтии таһаардахха элбэх маннык араас санаалар да баалар, ыйытыылар да киирээччилэр. Итинник айылҕаттан айдарыылаах оҕолоох ыал баар эбит. Бааллар эбит хастаҕыный уонна кинилэр били биллэн турартан бу аныгы кэм ыалын хотоннук буолуон игин эрэйдэниэн дуу эбэтэр эрэйдиэн дуу баҕарбат буоллахтара дии. Инник дьоҥҥо биһи тугу сүбэлиэхпит этэй? Төрөппүт өскөтүн оҕотугар тугу эрэ өйдөөн көрдөҕүнэ, оҕото тугу эмит этэр дуу, биллэрэр дуу буоллаҕына, хайдах ылыныахтаахтарый? Аймахтара, чугас дьоно, бииргэ төрөөбүттэрэ, төрөппүттэрэ? Оттон итинниктэр бааллар. Миэхэ хаста да кэлэн барбыттара эдэр сүүрбэттэн таххыбыт кыргыттар. Кыайан уйуммаккалар, ото катыаҥкаҕа киирэн таххыбыт кыргыттар буолунайдар. Ити биир бастакыны Ити онно ыйытыы бастакы баар ити. дии ол иһин. Итини буоллаҕына Оттон оннооҕор ол мин уон сааспар аһыллыбыт буоллахпына, итинник күүстээх дьоҥҥо аҕалан саптарыахтарын сөп. Абыллар. Туокка дьылха хаан диэбит курдук үстэ аһыллаҕын. Оннук. Мин оннук сүбэлиэм этэ. Ыраастаныан наада оҕо. Боҕоруускай отунан, этиҥ эппит маһынан. Оччоҕуна уонна ол сабыллар буолла бэйэтэ. Оннук. Оччоҕо инник саптарыахха сөп. Саптарыахха сөп. Онтуйбут хаһан эмит өтөн тахсыа суоҕа да? Отон мин ол үстэ таххыбыт буоллахпына иһин бит айылҕалаах киһи иһин бит туохтаах. Оттон баҕар оҕо куттаммыт буоллаҕына эмиэ да буолуон сөп оннук араас буоллаҕа дии. Оннооҕор били дьиэни ырастыы сылдьыахха наада. Билиҥҥи ийэлэр наһаа ыраастаабаттар быһыылаах мин көрдөхпүнэ. Аны хайдах ырастыылыахтааҕый? Онтон эмиэ боҕоруускай отунан буруолатыахха наада. Уонна этиҥ эппит маһынан оҕолорун эмиэ арчылаан, араҥаччылаан. Билигин подросток оҕолор били этэргэ дылы туох буолаллар буотта кыҥкыйдыы сылдьар буолаллар. Оҕолору эмиэ ыраастыахха наада. Оннук. Ыраастаныыттан. Оҕо хас сааһыттан ыраастаныахтааҕый? Мин истибиппинэн, холобура, биир игин састаах оҕону алгыстаабаттар, кини бэйэтэ күүстээх Мин дьылыр оҕону уон сааһыгар дылы вообще тыыппаппын. Ити бар. Былыр мин эбээм оҕону бу чэчэгэйэ чараас диэн ааттыыллар. Оҕону кэнниттэн охсуллубат, били оройго да охсуллубат кэнниттэн оҕо аурата ыһыллар, оҕо хаһата уһуохтаахтар. Барыта аргыый наллаан сиэр туомунан. Ото тоҕо эрэ былыр наһаа үчүгдүк олорбуттар дьэ. Муус доруобайдар дьэ былыргы дьоннор холобур. Оннук. Буор муостаах олордор Оннук. даҕаны диэ. Сайын буолла атах сыгынньах дьаллар, оччоҕо кыһынын ыалдьыбаттар. Интэриэһинэй буотта. Сииктээх окко. Арчыланы баҕар мин бу ыйытарбын эн сөбүлүүн хоһо гынан баран, дьон санаатыттан этэбин сөп. Били элбэх киһи холобур этэр, көрөөччү диэ, көрбүөччү бөҕөлөөхпүт, тоҕо бу буола турар быһыыны-майгыны тохтоппотторуй дуу, эбэтэр тоҕо бу мантан олороннор дуу антах тиийэннэр дуу бу уолаттарбытыгар көмөлөспөттөрүй дуу диэччилэр элбэхтэр, бааллар. Онно холобур биһи тугу хоруйдуохтаахпытый? Бу манна Афанасий Семенович сөп буола-буола алгыс ситиминэн оҥорор. Манна? Манна. Олорон. Дьэ ол именно Украинаҕа тиийэн дьэ ол онно тиийэн баран тэптэрэн кэлиэн дии сэрэхтээх. Эптэ бу Дьокуускай куоракка олорон бу сахабыт уолаттарыгар, буойуттарыгар ситиминэн олорон алгыстаабыт түргэн. Оннук. Сорох туох наһаа сытыы тыаллааҕа эбитэ дуу Украина сороҕор ити туох алгыс маһа кыайан умайбат. Тополькина вообще умайбат. Ону бэккэ диэн билэбит биһи. Оннук. Оччоҕуна? Ону бэйэм дьэ бу мантан сүгэн саһан иппит маспын. Онон Сахабыт сирин маһын. Төрөөбүт дойдуларыттан тиийбит мас ордук күүстээх буолар Күүстээх. Украина киэнэ саараама аал уот иччитэ суох. Дьикти. Арай мин август ыйга дуу хайдах дуу күрүөлэммитим. Украинаҕа арай төһөөтөхпүнэ биэс этээстээх дьиэ үрдүк батта. Оннооҕор үрдүк хап-хара киһи өҥөйөн турар. Оттон да сирдэрэ итэҕэй-итэҕэйимэ поле ыпырас. Онно ити сэрэнээт бомба кэлэн түһүүтүгэр ол киһи көрөн аҕай турар. Ол аата сир иччитэ буолла. Мин инньэ дии саныыбын. Дойду-дойду иччилээх. Онутон Бэйэм билэҕин, ыраах айаҥҥа сылдьар киһим биир иччилэргиттэн көрдөһөн, үрдүк айыыларгыттан көрдөһөн ити командировкаҕа сылдьаҕын, этэҥҥэ сылдьан кэлэҕин. Ол курдук дьэ оттон биһиги эмиэ өбүгэлэрбит үгэстэрин били алаадьы, түөрт гына туохтуугун арыылаан, мүөттээх кэмпиэт, рафинад саахар итинниги мин уурабын. Мин табах таппаппын, ол иһин ол табах отун мохуоркатын уурбаппын. Ол оннук сылдьабын дьэ. Вот эти баһылыктар бараллар, биир дойдулаахтарын нэһилиэк баһылыктара дьонор эргэтэ баран көрсөллөр. Этилэргэ эмиэ кырдьык тугу сүбэлиигин оччотугар холобура. Суол арылларын туһугар, хас биирдилэрин көрсөн ахтылҕаннарын таһааран Итилэргэ оттон уолаттарга бараммын, оттон дьайыыга бараммын алгыстаан, арчылаан, бэйэлэрэ кэлэннэр ыраастаталлар баһылыктар. Мин онно туох даҕаны диэбэппин, оттон сыыһа-халты туттубут буоллахтарына сирэйдэригэр этэбин. Оннуттан ыраастаан, инникитин эмиэ көрөн, этэн, оннук үлэлэһэбин чэ. Онно һыртаххына туох түбэлтэлэр буолбуттарый? Кырдык сэгэтэрэ. Түбэлтэ дьэ. Туох түгэннэр? Түгэннэр дьэ. Киһи арыы маннык били ыһа тоҕо кэпсээбэт гынан баран сэрэтии быһыытынан дуу, хайдах дуу этиэххэ сөп буолара. Онтон айаҥҥа араас буолар. Хайда эрэ хара сап диэбит курдук, бу маннык курдук. Ол аата айан табыллыбат. Массыына туора көлөһөтө барар, или бензин туора тохтор. Ити барыта куһаҕан хара эйгэ үлэлиир. Үлэлэтэллэрэ буолуо, тоҕо диэтэргин эн баран истэххинэ маннык эриллибит, хоруллубут бөҕө мастар баар буолааччылар. Киһи маннык хайдах куттана көрөр мастара. Эн көрөөччүгүн. Ити мас барыта да оннук Да, ити мастар ити бары Украина ведьмалара да, Украина ведьмалара үлэлээбит мастара. Туохтара? Украина ведьмалара ведьмалар былыр-былыргыттан бааллар. Ол иһин өссө төгүл этэбин. Украинаҕа бүттээн ыраас сир суох. Барыта 1922 сылтан хаан тохтубут сирэ. Онон мэһэй тоһой өлбөх буолааччы. Оннук. Дьэ Киһи үөрэ-үөрэ баран, ол онно Украинаҕа бараммын дьэ үлэлиэм диэн атын дьон этэрин олох туохтааҕа я против. Кинилэр ыалдьан кэлиэхтэрэ дии. Таарыйтаран. Оннук. Аны мин ити дьүҥүрбүн, дьүҥүрбүн илдьэ сылдьааччыбын, дьалбыырбын ылабын бу оноолоох соммун отто илдьэ сырыттаҕым дии. Уонна ол удаҕаным таҥаһын илдьэ сылдьааччыбын тыаһаан-ууһаан, конечно, ыарахан ол ыйааһыннаах. Ол оннук сылдьан бу кэллэҕим дии. Сорох дьоно этэллэр, Арчынаан наһаа тупсан кэлбиккин дииллэр сэ. Ону мин испэр күлэбин. Үүттээх чэй, үүт истэҕим дии. Үүт, кефир да уонна туустаах уу. Биир үчүгэй туох уохпот да Бырата туустаах муора киэнэ. Ол баҕар сырдаппыта буолуо. Ис куккуттан олох сырдаан кэлбиккин дииллэр дьоннор. Отон эйгэм баҕар буолуо. Үөһээ эйгэлэрин барахсаттар арчылаан илдьэ сырыттахтара дии. Онноор этэбин дии, ол передокка киирэрбэр дьиэбэр барар курдук. Ыарахан оттон анырга. Ата бу киирэрбэр таххарбар оттон үөрэ-үөрэ сылдьабын. Кыра маннык туохтаахпын. Уолаттарым ыйыталлар, «Хаарчынаайан энергияны хатта ылаҕын?» дииллэр. Ону мин этэбин. Кыра колонкалаахпын дии. Сахалыы ырыаны истэрбин наһаа сөбүлүүбүн, только түргэни. Бутааны иһин туохтурун олох үлэ. Ону барахсаттар «Ээ, бу ырыа истэр эбиккин дуу?» дии истэбин аа. Конечно, улахан алгыска киһи оттон этэригэр киһи уолуйа-гулуйа диэбит курдук чэ. Кистээн ытыыбын отто, конечно, кэннибинэн хайыстым даҕаны. Полотуохпун илдьэ сылдьабын. Арый туох чүөчэ буоллаам. Оннук. Уоннаттан бу Ордук эйигин туох уйадытарый? Ордук? Туох туохтан уйадыаҕыный? Туох долгутарый? Туохтан долгуйаҕыный? Э уолаттарбын оттон көрбүөччүлүү сылдьаммын ким эрэ куйаарга барарын көрөбүн. Мин махтаныам этэ махтал диэн уолу кытта билистим. Угледарга улахан дьити сэрии буола турар кэмигэр. Бээлээ бэйэм оҕом ол контрактник уолум позывнойун эппэппин ата командирдар билэллэр ол оҕобун. Биир нэдиэлэни быһа барахсаттар уух хаар кэлбэккэ уолум ватсапка уруйбут. Мама биһи уу испэтэхпит ыраатта ас килиэп сиэбэтэхпит ыраатта диэн. Ровно онно мин дьолбор хото ас халбаһыыта кэлбитэ күһүн. Ону ол махтал военнай чаастар эмиэ туспалар, мин уолум эмиэ олох туспа. Барахсан да 5 киилэлээх ити уу төһөнү иппитин билбэтим. Уонна ол дьааһыктаах халбаһыыны кытта 5 килиэп ыыппытым. Дьэ туох кэлиэр дылы диэн. Оннук үлүгэр уот сэриигэ кинилэр передокка сыталлар этэ. Ону киллэрэн биэрбитэ уон махталга наһаа махтанабын олох. Кини уоҕа эбитэ буоллар итиччэ өлбөх 10 киһи биирдии маннык туохха уоннуу киһини биэрэллэр. Араас түгэн барыта баар. Оттон сана, киһи санаа кулута дииллэр. Оннук. Ити биллэн турар холобура барбыт уолаттар итинник сиргэ, ол блиндажка наһаа уустук үлэҕэ илдьэ булахтара дии. Конечно. Ону маннык ити кэпсэттэххэ туох эбитэ үрдээх бөҕө ханаалаах дьон. Да. Биһи холобура манна бойобуой хордохтулары кэлбиппит диэн. Оннук. Оннук хордохтоох дьон бааллар, ону ханааларын хайдах киһи көтөҕүөн сөбүй? Биллэн турар, ахтылҕан баар буоллаҕа дии. Дойду Конечно. ахтылҕана, дьонун ахтылаллара. Олох уоппуска бу дьаһаҥа ыытатылаан эрэллэр. Военнай частар хорохторун, хорохтор вообще барбакка сылдьаллар. Эдьиий да диир, хорохтор ийэ да дииллэр, эдэр баа оҕолор бааллар. Олору оттон үөрдэн-көтүтэн, Бу санааларын өссө бөҕөргөтөн, ыраастаан, арчылаан, араҥаччылаан сылдьаллар. Главное ити туохха арыгы иһимиэхтэрин наада. Оттон бэйэн билэ олороҕун, истэ олороҕун. Арыгы испэтэхтэринэ оттон уоппуска сорохтор кэлиэхтэрин сөп, сорохтор оттон провал иһин баа буолара буолуо. Көрөрө бэйэҥ уолаттарыҥ бааллар диэтин дии. Бэйэҥ оҕолоргун холобура хайдах эмэ күрүөлүүгүн, хаһалыыгын дуу? Эбэтэр эн ити бэйэҥ оҕолоругар дьайбат диэн курдук эмиэ баар дии. Улахан уолум чиэн эттэххэ урут 10 сыланнара итэҕэйбэт этэ. Билигин буллаҕына бу сайын улаханнык эчэйбитэ. Хабаҕар оскуолка кэлэн түспүтэ, 200 сүүстэри таһаартыы сылдьыбыттар этэ. Били кими билэҕин Сухоробу легендарный Сухоров ол олор буолан. Ол онно туохтуу сылдьаннар эчэйбитэ. Ону этэр 2,5 миэтэрэттэн кэлэн иккитэ бомба түстэ диир. Волнатын эрэ иһиттим диэн. Ааһа. Ону мин этэбин Димысча сарсыарда маама барыгытыгар сарсыарда 4 чаас буоллун, 5 чаас буоллун алгыс. Бу алгыс күүһүнэн сылдьаллар кинилэр. Эптэ бу ситиминэн. Этэбин дьэ Дьокуускай куоратта олорон ити Украинаҕа алгыс түһэрдэ баһаам тиийэр. Даже мин э, алгыс улахан алгыс түһэрэрбэр Афанасий Семеновыһы көрөбүн. Дьэ уонна этитии бэйэтэ кэлэр. Кутулла түһэр. Бэйэм кэнники соһуйабын. Конечно, алгыһы сороҕун нойосуус үөрэппитим. Онтон бүтэһигэ олох бэйэтэ кутуллар. Дьэ бу аартыктаах суолбутун арыйан биэр, алгыстаах арчылаах буолун диэн ити күлүүс тыл. Ити уолаттар, ити ранение буолбут уолаттар ити күлүүс тылынан таххаллар. Эдьиэй Арчина аартыктаах суолбутун арыйан биэр диэн. Дьэ дьикти. Ити харысхаллара көмөлөспүт эмиэ баар суол эбит дии. Ити Харысхал ити Уруйна хуруктаах игин били харысхаллар бааллар этэ дии. Ону олох аҥарыма. Ити олох былыргы ити харысхал. Ол суолталаах. Уруунаны илдьэ сылдьыбыттарыттан бэйэм билэҕин. Оннук. Товсена харысхал күүһэ эмиэ Биһи дьайар. сахаларбы аһа биһи саха сиэрин туомунан хахалыы харысхал наһаа күүстээх. Даже ити мин уолаттарбар этэбин хомус Хомуста ыйыттарын хомус эмиэ ыраастыыр. Мин таможняҕа олордохпуна, илэ олордохпуна, киирэн иһэбин бу туохха Украинаҕа. Хараҕым хайдары симиллэн хаалла. Шойгу кэлэн иллэрээ аһыллаата 2022 сылга бастакы туох Мариупольга буолбута сэриитэ. Онно кини үс чаас сылдьыбыта. Мин кэнники историятын биллим. Онно кэлэн биһи саха хомуһунан бу тыаһатан холорук курдук суолун ыраастаабыта. Мин ону кэнники биллим. Аха, миэхэ ону көрдөрбүттэр үөһээлэр. Ону да билбэт буоллаам диите туох уолаттары били туохтары туох таможнялары. Онтон өлбөхтө сылдьар буоламмын хин кэнники табаарыстыы буолан хааллым. Ону ыйыппыппар а вы откуда знаете диэтилэр. Ону мин көрбүөччүбүн диэбэт буоллаам, иичээмин диэбэппин, ээ просто так диибин. Ну итинник аа. Хомус наһаа туһалаах хомус киһини ыраастыыр. Аны ааспыкка рекламаҕа көрбүтүм. Ырыа, тойук ыраастыыр дииллэр. Суох. Мин олох эккирэтэ сылдьаммын ити олоҥхону сөбүлүүбүн. Олоҥхо былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит киэнэ. Бэйэҕит билэҕит. Аҕыс иилээх-саҕалаах диэттэн уже таххар эмиэ ол просто ыраастыыр. Уонна алгыска ыраастанан. Ол ыраастыыр. Онтон ити улуйан ылааһын уонна ити хомуһунан бөрөлүүр туохтуулларыгар мин хата этим тоҥор. Тече эстрада Саҥа быһыытынан саҥа буолар туохтары дии. аа Саҥа саҥа ити. ити туох Ол аты биһиги сыыйа тардыыбытынан хомус да таан хомустааммыт биһи бу холбор алгыстаныахпытын, ырастаныахпытын туонна эйгэни олохтуур булаҕын. Оннук. Бу бэйэҥ аттыгар, тулаҕар холобура бу хомус тыынан Оннук. дойдуҥ тыына, дойдуҥ халгына кэлэр курдук буолар дии. Оннук. Те оннаттар чына билигин эн эмиэ кылгас кэмҥэ кэлэ сылдьаҕын. Бу кылгас кэмҥэ кэлэ сылдьабын. Бу кэлбиппин кэннэ бу икки неделя курдук без вести пропавшайдарга үлэлэппиттэрэ. Оттон 2022 сыллаахтарга көрбүөччүлэппиттэрэ оҕолорун киэнигэр. Ол онно уонна оттон бэйэм Оннуктары көрөҕүн да? Оннуктары көрөбүн аа. Оттон кэлэ тураллар билигин даҕаны кыратык сынньатыаххыт этэ диэн эппитим. Дьонтон истэ-истэ ити ватсабынан, телеграмынан киирэ тураллар. Ону то хайда аккаастыаххыный? Дьон аһыылаах кэмнэригэр уонна хаһан көмөлөһүөххүнүй холобур дьи. Ото көрөр ити сураҕа суох сүппүттэрэ холобура эн бу билигин кинилэр онно бааллар бу тыыннаахтар диэҥҥин эмиэ Ким эрэ плеҥҥэ сылдьар буоллаа сразу этэбин. Сорох уолаттарбыт оттон плеҥҥэ сылдьаллар бу Таатта намнар этэ. Намнар киирэ сылдьыбыттар бу нэдиэлэҕэ уол уоллара плеҥҥэ тутуллубут этэ. Туох механик уол, саха уола. Ону ол чүөчэ эппитэ, көрбөччү Роман эмиэ иннэ диэбитэ диэбитэ. Оччо онно сылдьан баран тоҕо миэхэ кэллигит диэбитэ. Ото бары маннык туохтар быһылаахчы. Оттон бигэргэтээри гыммыттара буолуо. Бигэргэтээри гыммыттара буолуо, баҕар. Оттон билигин сүтүктээх дьоҥҥо эн тугу сүбэлиигиний? Сүтүктээх дьоҥҥо оттон ийэлэрэ, аҕалара, балтылара, бырааттара наһаа аймаммакка сылдьыахтарын наада. Айманар эмиэ эйгэни эмиэ кэбирэтэр, аҕалыы эттэххэ. Уонна оттон доруобуйаларын иин көрүнэ сылдьыахтарын наада. Оҕолоро сорох ол без вести пропавшийдарга саас кэлиэ диэбитим, сорохторго кырдьык көстүбэт, дрон тоҕо тэппитэ биллэр. Ол иһин оттон билэллэр итини. Эн чуолкай этэҕин, кини Мин суох чуолкайын, чуолкай этэбин. Миэхэ олох билигин эттэхпинэ куттаныан. Аттыбар кэлэллэр. Мин ыйытабын, уолгут позывнойа ким этэй диэн. Барахсаттар бу аттыгар кэлэннэр бу орто дойдуга илэ сылдьаллар. Бэйэлэрэ этэллэр наа хаччыларын туохтуллар. Ийэм хаччытын тоҕо тыыппатый, хаччым тоҕо түспэтэй диэн. Ол кыыспар маннык наада этэ, инник наада этэ дии. Итини ону ыйытабын ыйытыттэ. Оннук эппитэ да буол, эппитэ эппитэ дииллэр. Дьэ оннук гынаммын. Аны ол Украинаҕа ырыттахпына түүн Саха уолаттара киирэн кэллилэр, түүрбэр, утуйар ити хоспор. Араах тэйиччи, бэйэм билэн бытта икки сааннаах ол онно. Ону этэллэр, биир сир иччилэр эттэ, дьонтон истэн кэллибит дииллэр. Эн ичээҥҥин, Арчина биһи бу маннык сиргэ сытабыт диэн. Ити Угледарга сыталларын эппиттэрэ, Старомалыновка сыталларын эппиттэрэ. Баһаалыста биһитиги төрөөбүт дойдубутугар тиэрдиэн дуо диэн. Киһи олох сымыйалыыр курдук дьэ. Атын киһи өйдөөбөт буотта. Бу киһи тугу туойа олороруй диэн. Аны бу Дьокуускай куоракка кэлбиппин кэннэ икки хонон баран эмиэ түүрбэр киирбиттэрэ. Чэ истиэһэ-истиэһэ итинник кэлэллэр эбит. Бэйэлэрин били туохтарын уҥуохтарын дойдуларыгар тиэрдээрилэр. Барыта сахалар сэгэриэм. Аа маннайгы тон бэйэм билэҕин упитанный этим. Кутталбыттан ырдым эдэ. Уу чаккырас буоллум. Хаһан да итинник туох миэхэ киирбэтэҕэ, честно. Аны бу туохтарга улахан үрдүкү тойотторго эттэххэ, Мин дьиҥинэ поисковигынан да баран үлэлиэм этэ диэбитим. Ону кинилэр эппиттэрэ, эн алгысчыккын уонна иичээҥҥин, эн уолаттар били уот сириттэн таххалларыгар үлэлэс диэн. Атыттар бааллар диэбиттэрэ. Дьэ ити курдук. Атын биһиги бу бүгүҥҥү кэпсэтиибит биир сүрүн сыала уонна хоруга КПП курдук холобура ити дойдуга тиийэн инньэ сылдьар дьон итэҕэллэрэ күүһүрэр, холобура дойдуларыгар, төрүт үгэстэригэр, сирдэригэр-туомнарыгар олус чугас буолаллар. Ол иһин холобура бүгүн эйигин истэн бу манна баар дьоно-сэргэтэ били бу манна ону бигэргэтэн уонна өссө Ичээн сүбэҕинэн кырдьык ситими олохтоон, манна алаадьылаан, манна бэйэлэрэ алгыстаан көмөлөһүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Биһиги ол сүрүн сурукпут, холобура эн ол тугу көрбүккүн дуу, истибиккин дуу сырдатар диэн соруктаах буолбакка, уонна билигин бу уолаттар бэйэлэрэ да этэллэр, инни үлэлии сылдьар гуманитарнайга үлэлэһэр, бу бааһырбыт уолаттар үлэлэһэр дьон этэллэр, холобура хаамай сүрүн уолаттар санааларын көтөҕүү бу манна баар дьоно диэн. Дьиэ кэргэттэрэ кинилэр бигэ туруктаахтык, уйгулаахтык олорор буоллахтарына, кинилэр күүстээх аналаах онно сылдьаллар диэн. Дьиэбэр үчүгэй, мен манна тэҥҥэ сылдьабын диэн курдук. Холобура билигин дьэ түмүккэ эн алгыс курдук, сүбэ курдук бу кылааста дьоммутугар этэр. Дьэ бу уолаттарга саллаат буойуттарбар Урут уруккуттан да этэбин, уот сэрииттэн тыыннаах тахсан. Буулдьа сэрэнээт, миинэ, буомба түспэтин диэн. Уонна төрөөбүт дойдутугар тыыннаах кэлин диэн онно үлэлэһэбин мин эһиэхэ. Хаамай үлэм ол. Уонна то киирэллэрэ таххалларыгар кинилэр көрбүөтө иичээннэтэллэригэр эмиэ үлэлэһэбин. Эйэ дьол олох түстээтин диэн, кэнчээри ыччаппыт сайыннын диэн, чэчирии сайыннын, үллэр түптээх хаччылаах буолун сирдээҕи дьоннор. Саамай мин тугум этиим оннук. Уонна оттон сөп буола-буола алгыстана сылдьан, боҕуруускай отунан буруолатын, этиҥ эппит маһынан оҕолоргутун арчылаан, араҥаччылаан, ийэлэр төһө да ыраах буолларгыт оҕолоргутугар ситиминэн алгыстаан, күн аайы Оччоҕо барыта сырдыгынан сыдьаайыахпыт диэн эрэ турах сананабын. Оннук. Оннук. Ити Арчына эппитин курдук, кырдьык, бу бүгүн биһиги устуубут, бу таһаарыыбыт, биллэн турар, дьоммутугар-сэргэбитигэр көмөлөһөр сыллаах. Онон сүбэни сүбэ-соргу курдук ылынаммыт, барыта этэҥҥэ буолууругар хас биирдии киһи баҕарарыҥ, оччотугар бу биһиги сүрүн сылбыт ол хайан да туолуоҕа диэн биһирэнэбит. Онон арааһа элбэх киһи бачча таһааран баран нүөмэрин тоҕо биэрбэтиҥ диирэ буолуо. Ону хайыгыный? 8 9 67 910 91 чордун үс. Дьэ, олох билэллэр ити номеры. Ити номерга баарбын, телеграмнаахпын, ватсаптаахпын. Баһаалыста звони гыныман. Суруйан кэбиһиҥ диэн. Суруйан кэбиһин ватсапка. Тобонно били манна баар дьон холобура хин биир иннүр олор булахтара дии. Ол ол иһин ыйытыылара дэлбэх буолуохтаах. Ону ыйытан дуу, сүбэлэтээри дуу суруйан кэбистэхтэринэн Онун эппиэттиибин. Кыах баарынан эппиэттиибин. Оннук. Сөп. Дьэ махтанабын. Эн биһигини бүгүн ырааһа кырдьык итиэн этэрин курдук. Үрдүк айыылар чугаһатан. Ситимнээтилэр быһалаах. Оннук. Дьигинэн наһаа ити этэрим курдук холобур антах дьоммут урут хойут түсүһэммит эн бардахха мин бара кэлэбин, эн кэллэххинэ мин барабын чэчигирдик дьоммут устубакка кэсэпэккэ хаалбыппыт бүгүн буллаҕына түптээн олороммут аһайра хоро кэпсэттибит. Махтал буоллун. Бу күстээх үлэҕэр Кырдьык ити уолаттар даҕаны кэпсииллэр этэ, бэйэн даҕаны этэҕин, ити тирэх пууҥҥа үлэлиир уолаттар даҕаны массыынанан илдьэ бараннар дьэ сөҕөллөр этэ. Холобура кини баар буоллаҕына үөһэнэн көтө сылдьааччыларбыт таарыйбаттар, биһиэхэ чугаһаабаттар, аттыбытынан ааһаллар, барыта оннук диэн. Онон бу булдьу буурҕа быыһыгар сылдьаҥҥын уолаттарбытын арчылыыр, аҥарчылыыр дьарыгар махтанабыт. Махтал буоллун. Кыайыы биһиэнэ буолуо. Аартыктаах суолларын арыйан бу арчылаан, араҥаччылаан.